Паян Чӑваш Енре йӑлана кӗнӗ пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Правительство тытӑмӗн ӗҫченӗсем тӗрлӗ ял-хулана ҫитсе халӑхпа тӗл пулчӗҫ, ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗҫ. Хальхинче калаҫу Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫыру тавра пулчӗ. Ҫавӑн пекех информаци ушкӑнӗн ертӳҫисем Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн 2022 ҫулти ӗҫӗ-хӗлӗн пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗҫ. Пӗрлӗхлӗ информаци кунӗн лапамӗсенчен пӗри Чӑваш Енӗн тӗп хулинчи «Салют» культура керменӗ пулчӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗпе тӗл пулма унта Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Юрий Васильев ҫитрӗ. Вӑл Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ Ҫырӑвӗн тӗп шухӑшӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Ҫавӑн пекех 2022-мӗш ҫулта регионта ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ проектсем ҫинчен каласа пачӗ. Тӗслӗх вырӑнне тӗплӗ строительство ӗҫӗсем ирттернӗ 35 объекта илчӗ. Вӗсен шутӗнче ултӑ ача сачӗ, 13 фельдшерпа акушер пункчӗ тата ытти те. Шупашкарти транспорт тата строительство технологийӗсен техникумӗнче вӗренекенсемпе вӗрентекенсем патне информаци тӗл пулӑвне Шупашкар хула администрацийӗн социаллӑ ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ольга Чепрасова ҫитрӗ. Вӑл социаллӑ тӗрев мелӗсен тӗсӗсене тата вӗсене еплерех тивӗҫмеллине каласа пачӗ. Ман шутпа, ҫак информаци кунӗсем питӗ усӑллӑ. Вӗсем пирӗн вӗрентекенсен тавракурӑмне пысӑклатаҫҫӗ. Пирӗн студентсене нумайрах информаци пама, вӗсен тавракурӑмне улӑштарма пулӑшаҫҫӗ. Мелпе усӑ курса вӗрентекенсем те ҫивӗч ыйтусене хӑҫан татса парассипе кӑсӑкланчӗҫ. Тӗпре Шупашкар урамӗсенче ҫул юсасси. Вопрос Ашмарин улицине реконструкци туса ҫӗнетессине патӑм. Отвечӗ питӗ вырӑнлӑ пулчӗ. Мӗншӗн тесен кӑҫалхи ҫул ҫак урама ҫӗнетесси пирки пӗлтерчӗҫ. Информаци кунӗ еплерех иртнине интернет уҫлӑхӗнче, техникумӑн сайтӗнче тата социаллӑ тетелсенче те курма пулӗ. Ку енӗпе медиа ушкӑн яваплӑ. Хастар калем ӑстисем республикӑн кашни кӗтесӗнчех ҫак пулӑма ҫутатаҫҫӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнче те информаци кунне анлӑ ирттернӗ. Хальхинче унта Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫитсе килнӗ. Тӗл пулура ҫул ыйтӑвне, килсӗр чӗр чунсенчен хӳтӗленмелли майсене тата Кӳкеҫ лицейӗнче профессиллӗ занятисем ирттермелли медицина класӗсене уҫассипе ҫыхӑннӑ сӗнӗве тишкернӗ. Пӑлапа Юхма тӑрӑхӗнче вара информаци ушкӑнӗ ҫул ҫӳреве те лекрӗ. Хӑнасем ҫӑкӑр музейне, архива тата ача-пӑча ӳнер шкулне ҫитсе килчӗҫ. Вӗсене малашне ӑнӑҫлӑ аталантарас пулсан хӑш-пӗр ҫивӗч ыйтусене татса памалла. Сӑмахран, архив пӳлӗмӗнче вырӑн сахал иккен. Музейре вара юсав ӗҫӗсене ирттерсе лаптӑка пысӑклатасси ҫинчен ӗмӗтленеҫҫӗ. Информаци ушкӑнӗн ертӳҫисем кашни муниципалитетри ҫивӗч ыйтусене хӑйсен тимлӗхне илеҫҫӗ. Малашнехи ӗҫсенче вара вӗсене татса парас енӗпе тӑрӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Борис Андреев.